King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kapasalamatan karelang pamilya: Angel Teopaco, Katrina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Iyamizu, Yoli Churukobo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Ebidesi, Peter and Nena Kayanan, Gigi Sunga, Annette Bituin, family ng Victor Bituin, Manuel Epipania, Michael Analisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Lemen, Juanito James John John, Jolie Javier Melchor Clarita Ryan, Mau David, Ferming David, Melay David, Bong Danan, Melody Mendoza, Vency and Victor David, Santiago family, Jojo and Yoliusi, Kevin, Maria Angela, Lord Ken Dayala, Narding and Trising Bautista, Lian Zane Peña, Jun Carlo Oseco, Cedric Rayos, Rosie Yumul, Rosario Gasa, Anilaw Sambat, Emmy Gabriel, Loren and Marivic Songlao, Manalo David family, Monsignor Seminary Fathers, Edwin and Cherry Gasa, Ronald and Edna Ocampo, Purita Garcia, Rosalinda and Orlando Ocampo, Frankie Inco, Adela and Monching Cuevas, Pablo and Reynald Aguiao, Tropang Samendang, kayadwanan da ri Michelle Elida, safe travel, Rolando and Catherine Sebastian, Arlene Claire, Franz Aldrin, Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emily Di Giacomo, Wisimical Creamery, Ashley Shia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Regala family, Jerome and John Paul, Jopet Mendoza, Janus Richard Cancio, Paul Wadman, Virgilio and Vivian Lapira, Maxine Cavalla, Glenmar and Evelyn Mendoza, Maxine Olalia, Lucina Quiros, Brian and Catherine Ocampo, Dong and Leslie Mañalak, Clarita Mañalak, Marino and Nancy Mañalak, Emiliana Tarok, Jun Carlo Osepa, safe trip, Oseco, safe trip, Jason Reyes, Corazon Marukut, Edgar Gasa, Jefferson Manarang, John Gomez, Ervin Musingi, Neil Patrick Songco, Flordalisa David, Teresa Torres, kapaldanan da ri Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Lawrence John Renz Perez, Estrelita Osoriano, Epipania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Christopher Gasa, Jerry Inco, Enrico Magtoto, Apong Usta Ganlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cononero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Bitug, Leonelo Beneseslay, Orit Ofstein, Giordana Fencite, Orlando Colala, Kate Villa, Estrelita Soriano, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Marivic Manigas, Juliana Parico, Jerry Inco, Orville Odicta, Maria Fatima Eires, Domingo Sharon, Teddy Calma, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Nancy Malahari, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan, Marilyn Panlutak, Russell Shane Manabat, Melania Evangelista, para karing meangu bie tamung kapatad, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalia, Rene, Amilcar, Felicidad, Melanio, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marcial, Romer, Angel Ubri, Camilla, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Mariano Luz, Armando, Rafi Bisda, Rodolfo, Jacinto Junior, Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, John King, Among Popong, Mylene, Magdalena, Zoilo, Gregorio, Catalina, Jacinto Junior, Teodulo, Dominador, Emilardo, Ruben, Jacinto, Teresita, Among Osegia, Paulino, Patricia, Doctor Benvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Dominador, Rodolfo, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Pablo, Bernabelia, Fortunato, Virginia, Perlita, Lourdes, Felix, Rosalina, Veronica, Jose, Alfredo, Juan, Rosendida, Melencio, Jessica Claire, Maria Norma, Celso Senior, Leonor, Felix, Pedro, Maxima, Penaflor, Zoilo, Leticia, Ernesto, Minyang, Monyong, Lourdes, Cesar, Lydia, Son, Domingo, Maring, Nathaniel, Lito, Agustina, Rosana, Policarpio, Cesario, Consolacion, Oscar, Mario, Fernando, Gertrudes, Dec, Dan, Isabel, Dionisio, Jose, Julieta, Agnes, Napoleon, Anicete, Macaria, Teresita, Jacinto Junior, Enrique, first death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Potang mititipun la ding adua o atlu, karin busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu. Potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu, karin busal da atyu ku ngana ning Ginu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung mumunang aldo ning metung a bayung bulan ning Hulyo, halus 40 bulan ning milalabas manibatan yang me-lockdown tamu. Anya aduan tamu pu king malugud tang Indu ning alang anggang saup, ing sana ingatan na katamu at iligtas kaniting coronavirus, pantune sanang lunas iting sakit. Saupan no sana ring kapatad tamung masakit at manamdaman, lalung-lalu na pu ring mamroblema karing karelang kapanintunan at pakan karing anak da. Antabayanan na katamu pu na sana e ta magugulu isip, e ta lulungkut kaniting araranasan tamung krisis king bie tamu at king gobyernu tamu. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios, pamamilatan na ning Indu ning alang anggang saup, nang sana saupan no ngan itamu ngan mangailangan king kayang grasya ampon pakalulu. Yagkas ta pung miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakaluluan me ing kekang balayan, at ikabus mu kami karing kekeng kasalanan. Ing malugud mung kapatawaran, papanitilian na ke sanang ligtas king parusang pangaintuliran mi. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Amos. Ing mayap ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing marawak, ban e kayu mangamate. Kanita, tune makiabe ya kekayu ing Ginung Dios a mayupaya, antimo ing papaniwala yu. Pikasaman yu ing marawak, at luguran yu ing mayap, at pagsikapan yung mirel ing hustisya karing husgadu. Palamang-lamang malunus ya ing Ginu karing mitagan na king bansang iti. Ngana pa ning Ginu, kasaman ku la ring kekong kapagmasusyan relihiyoso, e ku na la apibata. E ku la apakundanganan ding kekong ain a durukulan at ain a kakanan. At e ku la tatanggapan ding petabayung animal a daral yung anting ain a kapasalamatan. Tuknangan yu na ing mangasigla yung pamagkanta. E ku na buring pakiramdaman ding kekayung alfa. Bagkus, ing paburen yung magus ing hustisya, anti ing danum king batis, at ing katuliran anti king ilug a kakati. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, ing ninumang mabie-bieng makatuliran kaku, tanggapan yang kaligtasan. Ulitan taya pu. Ing ninumang mabibieng makatuliran kaku, tanggap yang kaligtasan. Balen ku makiramdam ka, uling magsalita ku. Israel, laban keka, munye kung patutu, uling aku ing Dios, ing kekang Dios. Pakibat pu. Ing ninuman ing mabibieng makatuliran kaku, tanggap yang kaligtasan. E ra ka panyabianan uli da ring ain mu, ring ain a durukulan a parati mung daraun kanaku, Ding kekang lalaking baka, e ku la kailangan, ni metung mang kambing karing kawan. Pakibat pu. Ing ninuman ing mabibing makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Uling bandi ku la ngan ding lasip king kakewan at ding libu-libung baka karing bunduk-bundukan. Balu ku la ngan ding ayup a susulapo at ing sablang mabibie king marangal bandi ku. Pakibat pu. Ing ninuman ing mabibing marangal, kaku tanggap yang kaligtasan. Nung danupan ku man, keka e ku sabian, uling ing yatu at ing sabla, keting yatu kaku ngan. Mamangan ku waring karni da ring toro o miminum karing daya da ring kambing mu? Pakibat pu. Ing ninuman mabibing katuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Dapot ngana ning Dios king darapat-dewakan, Nanung matulid nung manggit karing kakung kautusan, ala kayung matulid ban ing kasunduan kekayu pisabian. Uling kekayu yang tatanggian ing itulid ke ing kekayung dalan, at sakwil pati kakung kautusan. Pakibat pu. Ing ninuman ing mabibing makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. O Ginu. King panaun a ita, miras ya i Jesus king teritoryu ning Gadara, king kangatba na ning pampang ning dayat malat. Selubungan de ring adua kataung menibat karing lukib a pikutkutan. Ding taung deti, liban da lang demonyu at tutu lang mabagsik. Anya ninuman alang mangangas dumalan karin. Kabud-abud ngarang kinulisak, "Anak ning Dios, bakit pakialaman mu kami? Dinatang ka wari keti ba mu keng pasakitan, e pa man miras ing mituldung panahun." King e masyadung makarayu karin, ating dakal a babing manyibsiban. Pekisabi da ring demonyu kang Jesus, "Nung palakwan mu kami, paluban mu kami karing babing manyibsiban." Sulung, nganang Jesus karela, "Lungub kayu karela." At linual la ding demonyu at linub la karing babi. Ing mabilug a kawan, milayi ya king bangin, menganabu la king dayat malat, at mengalumud la. Ding lalaking magbante karing babi, milayi lang meko, at minuli la king balen. Karin da pemalita ing sablang milyari, pati na ing milyari karing aduang liban da ring demonyu. Linual la ngan ding memalen bareng salubungan i Jesus. Panakit da kaya, pekisabi rang mayap ing mako ya sa king karelang lugal. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At kumusta la rin pu ring manalbe king kekatamung live streaming ngening kaurasan? Neng kai pu isipan ku at manalangin ku rin, At maniwala ku, ikayu naman pu, makanyan ing pangarap yu, makanyan ing panalangin yu, makanyan ing isipan tamu, na sana reng demonyu keng bie tamu, lakwan da katamu, manganabu la ngan at mangalumud king dayat malat. Neng kayi pu ita ing panalangin ku, at ita ing panalangin tamu. Reng demonyu sana keng bie tamu, mawala na la, tuknangan da katamung istorbuan, at mangalumud la king dayat malat. Halimbawa pu, alus itamu ngan manalangin tamu, ining demonyung sakit a ining coronavirus, sana mawala ne. Munta ya't mibalik karing talibatab, at ila manganabu la ngan king dagat o manganabu la ngan king ere, at mayari na ining pandemic a problema tamu. Neng kayi manalangin tamu mu naman, daramdaman ku mu ini potang mangumpisal kayu. Sana ing demonyung asawa yu, e ne muli, mate neng malasing, manabu ya king tete, ba neng mabungu. Kayu. Sana ining kapatad tamung parating mamuisit kekatamu, sana magwala ya at mawala ya king bie tamu. Sana ining diablus a boss tamung masungit, mengari yang demonyu kekatamu, sana mawala ne naman king bie tamu, magi ya sanang babi, manyibsiban keng kural. Dakal tamu pu panalangin makanyan. Dakal ta sikretung pagnasan makanyan. Sana ining marok tang ugaling siping bale, maglahu ne mu, mawala ya. Magi yang manuk pupulay keng dalan at e ne mibalik anggang malaparis ya sana king dalan. Dakal ta panalangin makanyan. At deni pung aduang senibanan ning demonyu, mekisabi la king Ginu, "O nung palakwan mu kami, papuntan mu na kami mu karetang babi." "O sige," ngana ning Ginu, "munta kayu karin." Den man pung demonyung gugulu kekatamu, manistorbu kekatamu, maghamun kekatamu, kukulitan da katamu, makisabi ta king Ginu, sana mawala na la, munta la karing aliwang animalis at dumayu la kekatamu. Sana, obat e malilyari ita. Obat balamu reng demonyu keng bie tamu, paulit-ulit la, manatili la keng lele tamu, istorbuan da katamu, papagkasakitan da katamu. Ay, sulut lang Judas keng bie tamu. Obat e no apapalakwan ning Dios? Obat e ta la apapalakwan anggang manalangin tamu na sana mawala no king bie tamu? Simple mu ing dahilan. Pali pu, anyang pepalakwan no ning Dios detang aduang demonyu, naliligalig karing taung daralan ketang lugal a ita, so pepapunta no karing babi, at mig-dive la keng dagat ding babi, at melumud la. Nang gewa da ring memaryu? Asahan yu mu, munta la king Ginu, pasalamatan de. "Ginu, salamat pu, mewala na la rin detang demonyung liligalig kekami. Ginu, salamat pu keng gewa yu, sinopan yu kami, mewala la reng demonyu keng bie mi." Asahan tamu makanyan, pero e makanyan ing milyari. Selubungan deng Ginu, mekisabi lang mayap, "Ginu," ngara, "mako na ka kekami. E na ka lulub keng bie mi. E mu na ke pakialaman," ngana. Bakit kaya? Metung dahilan akakit ku, pasayang nando retang babi. Karakal da la eta, libu la. Magkanu la kayang mibenta reta? Anggang magkasakit tamu, ba, pera la rin deta. Ay, sayang la, kadna la melumud. Ay, palakwan ta ne ing Ginu. Gagawa yang problema, e na kata sosopan. Ala ku sang manalangin tamung mako la reng demonyu keng bie tamu. O teno apapalakuan ning Ginu? Bakit? Itamu, manghinayang tamu. Manghinayang tamu. Tatakut ya ing Ginu, pota yang palakuan tamu, aliwa ring demonyu keng bie tamu. Obat manghinayang kang mako ya ing kapatad na balamu demonyu keng bie mu. Mimisip ka, kailangan ke ya rin e. Makasaup ya rin king bale. Obat e me akawan yan ing lalaking lulupig keka, abusuan na ka, gagawan inggang matsura keka. Asawa ke e. Sayang ne man. E ku pu balu makananung balansya nini. Panalangin lang mako reng demonyu keng bie tamu. At the same time, manghinayang tamu. Uling bahagi na no ning bie tamu, e tala apalakuan. Atin ku pung kakwentuhan metung a tau minsan. Likuan nong tata ra. Tinuki ya keng aliwang babai at mikayanak ya pa. Ngeni likuan na nong tatang da. Kayabe na ne itang babai da. Itang babai na. At itang anak na, pepasese ne pa karela. Suelu na, ne? Kaybat ining anak ngeni, mamroblema ya. E ne kaluguran i tatang na, likuan neng tatang na, manghinayang ya. Likuan na ning tatang na pin e. Manghinayang ya. O ngeni masisira ya buntuk mimisip, e ne kaluguran tatang na, likuan neng tatang na. Ya. Makananu meng solusyunan ita? Kad mu nya kalinuan i tatang mu, patawaran me i tatang mu, e man manyad dawad e. Or panalangin meng maging babi, manyibsiban maski nukarin. Atin ya pung metung sinabi itang tau kanaku. Minsan namu ngana, linapit ya i tatang ku kanaku. Manyad yang saup. Manyad yang saup, ngaku. O nang gewa mu, ngana? Sinopan ke pu, ngana. Okay, ngaku. Ustu ing gewa mu. Bakit mu kayang alampasan mu na itang likuan na kayu? Bakit mu kaya ngening maganaka ka maski makanyan ing gewa na? Ngening mangailangan ya, sopan me. Ustu itang gewa mu, ngaku. Pero dapat, ay, e ku pu siguradu kanini, e ku pu siguradu. Dapat ngaku, matua na ka, dapat alampasan mu na ita, wa makanyan ing milyari keng bie mu. Pero dapat dinagul na ka, alampasan mu na ita, at masanting itang gewa mu, sinopan me i tatang mu. Ngeni na akit tatang mu, ngaku, na kailangan na kayu pala, at e mu pigkait ita, ngaku. Ing masanting gawan mu, ngaku, pasalamat na ka king Apung Ginu. Pasalamat ka king Apung Ginu, dinagul kang mayap, bista man makanyan ya i tatang mu. Dinagul kang responsable kang mamu, malugud kang mamu, bista man makanyan ya i tatang mu. Dinagul kang masanting obra, meyari king pamagaran mu, bista man likuan na kong tatang mu. Iting pekamasanting mung ganti king tatang mu. Itang e ka maging kalupa na ning ugali nang tatang mu, pakit mu kang tatang mu, anggang e ya maganaka kekayu, ika maganaka ka kaya. Amen? Amen. Balamu pu, king makuid a sabi, itang tuturu na ning Dios kekatamu. Maging maganaka, pati na karing e maganaka kekatamu. Ninu ya man deti, pengari me, kapatad me, kamag-anak me. E me ablasan matsura itang matsurang ugaling tinggap mu kaya. Ablasanan meng mayap, ali uling karapat-dapat ya, pero uling maganaka ka, anting tune Kristianung anak ning Dios. Amen? Amen. Atin pung biru kanita nyang malati kami. Kutnan da ke ring kakaluguran mi. Obat kanu makaduku ya? Obat makaduku ya ing bigak ning lalakad ya? Obat makaduku ya ing bigak ning lalakad ya? Bakit? Kasi marine ya uling babi ya ima na. Tamu pu. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan kekami. Itangan pu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan kekami. Alang anggang pari, pagkaluban meng dake ing balayan mu. King kekang pangapari, parati ke sanang midaun metung a sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban meng kabanalan ing balayan mu. Ipagkalub mu sana ring bunga ning kekang Espiritu, ing ganaka, kamulub, at kapibabatan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan kekami. Ginu, mipasalan sana ing bie mi, kapamilatan ning kekang kasalpantayanan. Ipasyag mi sana ing ting kasalpantayanan king lugud mi at king sablang daraptan mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan kekami. Tanggapan na, panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary ngeni, i JR ampo i Richelle Soriano, i Sok ampo i Let Kayanan. Pati na pu ring kapatad tamung mag-birthday, Jonard Gatdula, Alin Frances Bitwin, Almina Frances Bustos, Niana Kylie Magtanong, Piel Angela Kalilong, Pia Angela Mariano, ampo i Amiel at Aiza Simpao. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan kekami. Ngeni pu, tahimik talang aduan ding sarili tamung intention. O Dios a Ibpa mi, turuanan yu ke pu makananu la kalinuan deng mangarok a tau king bie mi, makananu mi lang patawaran, at makananu keng mabiasang tatabili. Potang kailangan mi nang kawani karela. Iti pu aduan mi king saup na ning Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. King gamat mi daralangin, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi daralangin, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting sakripisyu ning kapurian, mitmung pakalulu mu keng linisan karing kekeng kasalanan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngan dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan at kapamilatan na ning daya nang mibubu king inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu mie kami ka, O Kristo, ing bayung beni, datang ka, Talapangaku mi, datang ka, ika ing Ginu mi. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding masakit nu la man karin at ding daralan lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nu karin la pa man at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring kekeng masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa ming atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atsu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit karing sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot uling ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atsu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, at lagyu nang lusuk banal. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, at Manalangin tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ditak mu pung paulit-ulit paganaka, e tamu pu sana kakalinuan mag-face mask, maski no tamu nta, lalung-lalu na pu ngening panahun, atin, delikadu pa pu, ampo ing social, safe distancing pu king metung at metung. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu ing aduan ku? Aliwa ing pandiling yatu, yan ing tulang ku, pukaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a banding mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat, ipakit me ing anak mu, nanung nu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad mung pakit kaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalub mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.